Mir hu kéipweis Ausdréck an eiser Sprooch, bei deenen ee mengt, et wier däitsch, ower et fënnt ee se net am décksten Duden oder Brockhaus. Vu wou se hierkommen oder wéi se entstane sinn, dat weess d'meescht keen. Si existéieren einfach an hunn hir Bedeitung. Si sinn al wéi Mathusalem. Ower et fält kengem an, dës Wierder als vereelzt an de Lompekuerf ze geheien. En etlech Froen, Wat mécht een, wann e Feier net méi zerguttst wëllt brennen, well et net genuch Loft kritt? Wéi nennt een e Mënsch, deen ëmmer hannert engem aneren hier ass? Dir huet no enger giedleger Kotlett eppes tëscht den Zänn an hätt et gär eraus. Wat maacht Dir? Ech géing bal mengen, elo wiere jidderengem eis typesch Wierder stëppelen, Stëppeler, Gestëppels agefall. Munchereen erënnert sech vläicht och nach un d'Mamm oder d'Bomi, déi zwar keng Stëppleche waren, mee déi ower e Lach an enger Strëmp gestëppelt hunn. Dat och haut nach am Feier gestëppelt gëtt, dat kann een op Grillfester gesinn, wou der no engem gudde Fleeschmaufel scho vill mat der Zong am Mond ronderëm stëppelen. A wann dat näischt déngt, da brauchen si sou e klengt spatzt Déngelchen, dat si da gelungenerweis ower Zahnstocher aplaz Zännstëppler nennen. Un dësem klenge Beispill an nach ganz villen anere mierke mir, wéi mir Lëtzebuerger och esouguer nach zécken e Wuert ze maachen, dat eis misst op der Zong leien, hei an eisem Fall esouguer och nach tëscht den Zänn. Mee vläicht sinn ech elo just selwer am Gaang ze stëppelen.